червні свій день народження святкує вірна подруга, кума, мати Стелла. Для неї привітання лине від подруги куми Маріанни та її сім'ї. Бажаю, щоб в буденному житті, як і сьогодні, панувало свято, і в гості, щоб приходили лиш ті, хто лиш добро несе у хату. Хай вірних друзів лагідне плече підтримує тебе в скрутну годину. Ріка удачі, радості тече у твою долю, наче у долину. Ти прокидайся з усмішкою щодня, нехай збуваються твої надії й плани. І хай тебе підтримує рідня, кохай сама і будь завжди кохана. Sok szeretettel köszönti Kalesnikov Szirek Marianna barátnőjét, Mádi Stellát, 21. születésnapja alkalmából. Nagyon sok boldogságot, erőt, egészséget és hosszú életet kíván számára a következő néhány sorral. A barát egy mosoly, mely bátorít, ha félsz. A barát a taps, mely ujjong, ha célba érsz. A barát egy kéz, mely felhúz, ha elestél. A barát az álom, mit éberen kerestél. A barát egy könycsepp, mely érted hull, ha baj van. A barát gyémánt páncél, óv téged a harcban. A barát egy nevetés, mely felharsan, ha meglát. A barát egy rózsakert, mely neked nyitja bokrát. A barát egy csillag, mit az éj varázsol. A barát egy dallam, mit meghallasz bárhol. A barát a láng, mely kitáncol a tűzből. A barát az emlék, mit szívedben őrzöl. A barát is csak ember, s néhatán hibázik, de szeret, s ha nincs veled, érzed, hogy hiányzik. Boldog születésnapot! Сердце вьюга, а неудачи словно ошалели. Так встретимся давай, моя подруга, посплетничать, подумать о судьбе. Давай с тобой поплачемся украдкой, и, может быть, за рюмкой водки сладкой тебе свои печали, а ты мне все расскажешь о себе. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтаю, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что не променяем. Сердечной дружбы нам подарена тобою, женихов мы не делили, по счастью нас такое миновало. И в горький час любовных неурядиц друг друга мы старались поддержать. Пусть я сестры по крови не имею, тебя считаю я сестрой своею. Хочу, чтоб знала ты, моя подруга, что можешь и меня сестрой назвать. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтаю, но я-то знаю, что мы с тобой.